Hai kawan-kawan, Assalamualaikum. Selamat siang, selamat pagi, selamat sore, selamat malam lah kau. Jadi kita hari ini seperti judul di bawah ini, di judul ya, kita akan membuat prank teman kita, yaitu di hari Minggu guys. Jadi kalian harus nonton part 3 atau part 2 ya. Kalau part 2 kita akan membuat bahan-bahannya yang akan kita bawa untuk prank. Jadi itu pukul 5 lah, setengah 6 gitu. Soalnya kita yang akan prank itu di saat kita jogging. Oke. Pasti dia panik banget gitu kalau batuk darah kan. Dan ini pasti seru banget, dan untuk kalian yang sudah nonton videoku sampai habis, yang sudah like, komen, dan nyalain link notifikasi loncengnya, makasih untuk semuanya ya teman-teman. Ayo. Jadi ini seru banget, kalian harus nonton part 2 atau part 3. Kalau part 2 kita akan bahan-bahannya sih sudah, kalau batuk darah itu bahan batuk darahnya gitu. Kalau untuk semuanya kita masih belum. Kita sih sebenarnya gagal gitu ya, udah pernah gagal buat prank sebelum aku gak punya YouTube gitu. Kita prank pingsan, tapi itu gagal loh, ketawa gitu, udah gak bisa lagi. Jadi sebelum kita apa nih rambutnya kok kayak gini. Jadi sebelum kalian nonton part 3, dan jangan lupa ya, ini dia, jangan lupa like, comment, and subscribe, dan nyalain notifikasi loncengnya ya teman-teman, agar gak ketinggalan dari video-video kita. Dadah. Selamat menonton part 2 dan part 3. Enjoy.